Barbel. Tadi duitnya mana tadi? Duitnya tadi mana? Nah. Ini angkat barbel nih. Nah, ntar. Ya, makasih, jangan takut sayang ya. Alhamdulillah. Bilang apa sama mamanya ya? Ayo bilang apa dulu? Mama, saya udah bisa ngomong. Makasih ya. Udah, no, pergi ke pasar dia. Mau belanja ke pasar nih. Udah ya, makan dulu ya. Ini udah dua, udah dua.